Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بالدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Pertama-tama khatib berpesan untuk diri khatib pribadi dan seluruh para jamaah untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena takwa adalah sebaik-baik bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kalian, sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Kemudian kita bersyukur kepada Allah Tabaraka wa taala, Rabbul Izzati wal Jalalah wa Rabbul Jabaruti wal Malakuti wal Kibriyai wal Azama, yang senantiasa
mencurahkan kepada kita nikmatnya yang begitu banyak sehingga kita tidak bisa menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Dan seandainya kalian mencoba menghitung-hitung nikmat Allah, la tuhsuha, niscaya kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Al-Imam Ibnu Jauzi rahimahullah ta'ala berkata di dalam kitabnya Sayyidul Khatir, "Ad-dunya wudi'at lil bala." Dunia diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat ujian. Maka semua manusia yang hidup di dunia pasti mendapatkan ujian. Kita semua sama dalam hal mendapatkan ujian. Perbedaan kita hanyalah terletak di dua hal. Yang pertama, jenis ujian yang kita dapatkan, dan yang kedua, cara kita dalam menghadapi ujian. Adapun yang pertama, ma'asyiral muslimin, yaitu jenis ujian yang didapatkan, maka sekali lagi dalam hal ini kita berbeda-beda. Tetapi para nabi alaihi wassalam, mereka adalah orang-orang yang paling dahsyat ujiannya. Karena Allah Subhanahu wa taala memuji hamba-hambanya sesuai dengan kadar agama mereka. Dan sudah barang tentu kadar agamanya para nabi merupakan kadar yang paling kuat, sehingga ujian mereka pun menjadi yang paling dahsyat. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi." Seseorang diuji sesuai dengan kadar agamanya. Fa in kana dinuhu sulban istadda bala'uhu. Apabila agamanya kuat, maka ujiannya pun akan dahsyat. Wa in kana fi dinihi riqqatun ubtuliya ala qadri dinihi. Namun apabila agamanya agak lemah, maka ia diuji sesuai dengan kadar agamanya. Adapun yang kedua, ma'asyiral muslimin, yaitu cara dalam menghadapi ujian. Dalam hal ini pun sekali lagi kita berbeda-beda. Tetapi para nabi alaihi wassalam, mereka adalah juga orang-orang yang paling dahsyat, yaitu mereka menghadapi ujian dengan cara melaporkan dan mengadukan ujian tersebut kepada Tuhan yang telah menurunkan ujian itu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Apapun ujian yang mereka terima para nabi tersebut, ma'asyiral muslimin, cara mereka dalam menghadapinya selalu sama, yaitu melapor dan mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalur doa. Sebagai contoh, lihatlah Nabi Nuh alaihi salam. Beliau diuji dalam bentuk disakiti dan dizalimi oleh kaumnya sendiri. Maka beliau pun melaporkan dan mengadukan ujian tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Allah ceritakan dalam surah Al-Qamar ayat 10 dan ayat 9 dan 10. Kadzabat qablahum qaumun nuhin fakadzabu 'abdana wa qalu majnun wazujir. Sebelumnya kaum Nuh juga telah mendustakan para rasul. Mereka mendustakan hamba kami yaitu Nuh dan mengatakan dia orang gila. Lalu Nuh pun diusir dengan berbagai macam ancaman. Pada Rabbahu anni maghlubun fantasir. Maka Nuh pun berdoa mengadu kepada Tuhannya sambil berkata, sesungguhnya aku telah dikalahkan, maka tolonglah aku. Lihatlah juga Nabi Yakub alaihi salam. Beliau diuji dalam bentuk kehilangan dua anak yang beliau sayangi, yaitu putra beliau Yusuf dan Benyamin, sehingga membuat beliau sangat bersedih. Namun kesedihan itu beliau tidak laporkan dan tidak adukan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah ceritakan dalam surah Yusuf ayat 86, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Dia Yakub berkata, hanya kepada Allah aku mengadukan kesusahanku dan kesedihanku. Dan lihatlah juga Nabi Ayub alaihi salam. Beliau diuji dalam bentuk penyakit yang menggerogoti seluruh tubuh beliau selama 18 tahun menurut sebagian riwayat. Dan beliau hanya melaporkan dan mengadukan ujian penyakit tersebut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
sebagaimana yang Allah ceritakan di dalam Quran surat Al-Anbiya ayat 83, wa ayyuba iznada rabbahu anni masaniya dhurru wa anta arhamur rahimin. Dan ingatlah Ayub ketika dia berkata kepada Tuhannya sembari berkata, sesungguhnya aku telah ditimpa oleh penyakit, sedangkan Engkau ya Allah adalah Tuhan yang maha penyayang dari semua yang penyayang. Masyaallah muslimin rahimani wa rahimakumullah. Lihatlah Nabi Musa alaihissalam, beliau diuji dengan berbagai macam ujian. Di antaranya adalah ujian dalam bentuk kelaparan. Dalam sejarah disebutkan Nabi Musa alaihissalam pernah secara tidak sengaja membunuh seorang Qibti, seorang laki-laki dari kalangan pendukung Fir'aun, sehingga beliau pun menjadi buronan di negeri Mesir. Beliau melarikan diri dari negeri Mesir. Sebagian ulama mengatakan bahwa Nabi Musa melarikan diri selama berhari-hari tanpa membawa bekal makanan sedikit pun, hingga akhirnya beliau pun sampai di negeri Madian dalam keadaan sangat kelaparan. Namun rasa lapar tersebut hanya beliau laporkan dan adukan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah ceritakan dalam surat Al-Qasas ayat 24, "Tsumma tawalla ila dhillin faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin katsir." Kemudian Musa berjalan ke tempat yang teduh, lalu dia berdoa, ya Tuhanku, sesungguhnya aku sangat memerlukan sesuatu dari makanan yang Engkau turunkan. Dan lihatlah juga Nabi Zakaria alaihissalam, beliau diuji dalam bentuk tidak mendapatkan anak keturunan, padahal beliau sudah menikah berpuluh-puluh tahun, bahkan sampai rambut beliau telah beruban. Dan beliau melaporkan dan mengadukan semua itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah ceritakan dalam surah Maryam ayat yang kedua sampai yang keenam, dzikru rahmati rabbika 'abdahu Zakaria. Yang dibacakan ini adalah penjelasan tentang kasih sayang Tuhanmu kepada hamba-Nya yang bernama Zakaria. Iznada rabbahu nidaan khafiyya, yaitu ketika Zakaria berdoa kepada Tuhannya dengan suara yang lirih. Qala rabbi inni wa ana al-'azmu minni wasta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya. Zakaria berkata, wahai Tuhanku, sungguh tulang belulangku telah lemah dan kepalaku telah menyala karena uban, namun aku tidak pernah putus asa berdoa kepadamu wahai Tuhanku. Wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahabli min ladunka waliya. Dan sesungguhnya aku khawatir terhadap kerabatku sepeninggalanku, sedangkan istriku seorang wanita yang mandul, maka anugerahkanlah kepadaku seorang anak dari sisimu, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyya, yaitu seorang anak yang akan mewarisiku dan mewarisi dari keluarga Yaqub, dan jadikan anak tersebut ya Tuhanku sebagai anak yang diridhoi. Dan lihatlah juga Nabi kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh ujian beliau sangatlah banyak. Di antaranya adalah ketika beliau pergi berdakwah ke kota Taif. Ternyata sesampainya di sana, beliau dilempari batu oleh penduduk Taif hingga tumit beliau berdarah. Beliau berlari untuk menyelamatkan diri hingga akhirnya beliau sampai di sebuah kebun dan bersembunyi di sana. Dan di dalam kebun itu beliau sallallahu alaihi wasallam melaporkan dan mengadukan kepada Allah tentang betapa sedihnya dan sakitnya hati beliau diperlakukan seperti itu oleh umatnya sendiri. Beliau sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan mengatakan, Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati, ya Allah, hanya kepadamu aku mengadukan kelemahanku. Wa qillata ilati, hanya kepadamu aku mengadukan kekurangan daya upayaku. Wa hawani 'alan nas, hanya kepadamu aku mengadukan betapa terhinanya aku di hadapan manusia. Arhamar rahimin, wahai Tuhan yang Maha Penyayang, Anta arhamar rahimin, Engkau adalah Tuhan yang Maha Penyayang. Ila man taqiluni, kepada siapakah Engkau akan serahkan nasibku? Ila aduwin yatajahabuni,
Apakah kepada musuh yang justru akan menyerangku? Am ila qaribin ma lam tahu amri, ataukah kepada orang dekat yang justru mereka menguasai segala urusanku, maksudnya orang Quraisy. Illam takun ghadbanan alayya fala ubali. Namun ya Allah, selama Engkau tidak murka kepada diriku ini, maka aku tidak peduli dengan semua derita ini. Demikianlah itu masalah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Cara para nabi alaihi wassalam di dalam menghadapi berbagai macam ujian. Cara mereka selalu sama, yaitu melaporkan dan mengadukan ujian tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah dialah yang Maha Kuasa menurunkan ujian, dan Dia juga yang Maha Kuasa untuk mengangkat ujian tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu." Dan apabila Allah menimpakan suatu kesusahan kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia. Wa yamsaska bikhairin fa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan sebaliknya, apabila Dia memberikan kebaikan kepadamu, maka itu semata-mata karena memang Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinani. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Di dalam kehidupan kita tidak bisa memilih untuk tidak dipuji. Karena memang sekali lagi dunia diletakkan oleh Allah sebagai tempat ujian. Namun kita bisa memilih cara menghadapi ujian tersebut. Maka pilihlah cara yang terbaik yang telah dicontohkan oleh manusia terbaik, yaitu keputusan Allah Subhanahu wa taala. Ketika ujian menimpa, mendekatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Keluhkan semua ujian itu kepada Tuhan yang telah menurunkannya dan yang Maha mampu untuk mengangkatnya. Jangan pernah memilih cara sebaliknya. Kita mendapatkan ujian, jangan pernah berpaling dan menjauh dari Allah Subhanahu wa taala. Karena berpaling dan menjauh dari Allah Subhanahu wa taala ketika mendapatkan ujian itu hanyalah akan memperkeruh keadaan, hanya akan memancing datangnya ujian yang lebih besar, yaitu ujian agama. Demi Allah, ma'asyiral muslimin, sebesar apapun ujian dunia, sesungguhnya dia kecil jika dibandingkan dengan ujian agama. Karenanya dahulu Nabi alaihi wassalam, di antara permintaan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala adalah agar beliau tidak ditimpa oleh ujian di dalam urusan agama. Wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, jangan pernah menjadikan ujian itu menimpa agama kami. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi 'ala dinik. Allahumma musarrifal qulub sarrif qulubana 'ala ta'atik. Allahumma ansuril muslimina wal muslimat fi kulli makan. Allahumma ansuril muslimina wal
والمسلمات في كل مكان اللهم انصر للمسلمين والمسلمات في كل مكان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربيانا صغارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا صووا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة جلوس عقد أنصتم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دحاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.